Hillary Clinton Demokraatiniit unnuaq pisortatigoortumik præsidentimut qinigassanngortinneqarpoq. Taamaalilluni arnani siullersaalluni USA-mi præsidentissatut qinigassanngortippoq. And I move that Hillary Clinton be selected as Hillary Clinton Demokraatit sinnerlugit qinigassanngortinneqassasoq inassutigissavara. Pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Allamilli sammisaqaqqaarallassaagut. Siusinaartumi sulisinnaajunnaarnarsiutillit nalilersuiffigineqarnissaat sulisinnaajunnaarsimasumut ernummatitsivoq. Ernummassutissaqanngitsorli Naalakkersuisoqarfiup oqaatigaa. Siusinaartumi sulisinnaajunnaarnarsiutillit sulilerseqqinneqarnissaat anguniarlugu kommunit nalilersueqqittussanngornerat nakorsami suleqqusaajunnaaqquneqarsimasumut ernummatitsivoq. Qanoq ililluni sagsbehandlerip nakorsap aalajangigaa qaangiinnarlugu oqassaaq illit pisussinnaagavit, takusinnaavakkit ulluinnarni angalasartutit sulisinnaavutit. Suliartoqquneqaraluaruma sagsbehandlerimik nakorsallu suleqqunngikkaanga. Sussallunga naalassaanga, sagsbehandleri nakorsaanngilaq, timera naluaa, timera apeqqutiginngisaannarnikuuaa. Siusinaartumi utoqqalinersiallit 2000-it sulisinnaanersut nalilersuiffigineqassapput. Annilaangasariaqanngitsulli isumaginninnermut naalakkersuisoqarfimmiit oqaatigineqarpoq. Man skal ikke frygte, at man Timeq sulisinnaanngippat soorlu qiterlukkaanni allakkulluunniit akornuteqaraanni sulisinnaanerluni misilitsinnissamut aggersarneqaraanni annilaangassutissaqanngilaq. Siusinaartumik sulisinnaanersiutillit tamaasa oqaloqatigineqassapput, pisussaaffeqarpugummi tamaasa nalilersornissaannut. Revurderet alle. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnarsiutillit tamaasa oqaloqatigalugit nalilersuiffigineqassapput. Aamma nakorsamiit uppernarsaatillit. Pisinnaasaat aallaavigalugit sulisinneqarsinnaanissaat anguniarneqassaaq, naatsumik oqaatigalugu sulisinnaasut sulissapput. Så derfor kan man godt have Timikkut pisinnaasat annikikkaluarpataluunniit sulisinnaassuseqartoqarsinnaavoq, nakorsamiit uppernarsaamik peqartoqarpalluunniit. Kisianni tamanna sulinermi immikkut isiginiarneqassaaq. Er i en arbejdssituation. Ujaasinermut tunngasumut saassaagut. Takornariamik Hongkongimeersumik ujaasineq politiit taamaatippaat. 27-nik ukiulik Yat Wong Shiang Sisimiuniit Kangerlussuarmut pisuttup kingullermik sisamanngornermi takuneqarput aqqutissami affaa angusimavaa. Maqaasineqartoq qulimiguulimmik ujaarineqarpoq, inuillu allat pisuttut aamma oqaloqatigineqarsimapput, paasinarsivorlu juulip 14-iata kingorna takuneqaqqissimanngitsoq. Maqaasineqartoq pillugu paasissutissaateqaruit politiinut saaffiginneqquneqarputit. Taavalu qulequtarisatsinnut. Hillary Clinton Demokraatinit præsidentimut pisortatigoortumik qinigassanngortinneqarpoq. Hillary Clintonip aallartitat amerlanerussuteqartut tapersersortigereerpai. Taasinersioqqullugu USA-mi senatorit arnat siullersaat oqalugiarpoq. So in behalf of all the women, Arnat aporfinnik ajugaaffeqartut siunissamilu aporfissanik takunnissinnaasut tamaasa aqqini tanngassimaarutigalugu siunnersuutigissavara Hillary Clinton USA præsidentissaatut qinigassanngortinneqassasoq. Naalagaaffeqatigiinni naalagaaffikkaarlutik aallartitaasut ataasiakkaarlutik kina tapersersornerlugu oqaatigissavaat. Hillary Clintonip unammillertikua Vermont kingulliulluni oqaaseqarpoq. I move that the convention suspend the procedural rules. I move that all votes, all votes cast by delegates be reflected in the official record, and I move that Hillary Clinton be selected as Hillary Clinton Demokraatit sinnerlugit qinigassanngortinneqassasoq inassutigissavara. Qinersinerup kingorna præsidentiusimasup aamma taperserpaa. The reason you should elect her. Arnamik taassuminnga taasinissassinnik peqqutaasoq tassaavoq uagut nunarsuarmi nunat pitsaanersaanni tamatigut aqagussamut sulissuteqartaratta. Taamaaliorussi qitornassi ernguttassilu naassaanngitsumik qujaffigissavaasi. God bless you. Thank you. Novembarip arfineq-pingajuanni præsidentimut qinersisoqassaaq. Sulinermi avatangiiserisanut tunngasut tiguneqarnissaat naalakkersuisooqatigiinni isumaqatigiinngissutaapput. Tiguneqarnissaat suliffeqarfinnik akilerneqarnissaat Demokraatit oqaaseqartartuisa Justus Hansenip akerleraa. Suliffeqarfiit akitsuummik akiliinissaat Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Tamannali Demokraatit akerleraat. Mittarfissaq siulleq ukiut sisamat qaangiuppata piareersimassaaq. Ingerlatseqatigiiffiup pilersinneqaqqammersup Kalaallit Airportsip tamanna anguniagaraa. Ilulissani Nuummi Qaqortumilu mittarfiliornissat ingerlateqqinnissaat ingerlatseqatigiiffiup suliassaraa. Aningaasaliissutissat inissinnissaat suliassat annersaasa ilagissavaat. Siulersuisut siullertut pisortaanissarsiussapput. Suliassaq siulersuisuni ilaasortaasut arlaata siullermik suliarissavaa. Nanortalimmi Qaqortumi Narsamilu meeqqat atuarfii nutarterneqareersut Alluitsup Paani Atuarfik Aanaars Nielsenip tamakkerluni isaterneqarnissaa. Tamatumalu kingorna nutaamik atuarfiliornissaq tullinnguuppoq. Atuarfik Aanaars Nielsen 1957-imi atulermat taamanikkut atuartut eqqaamasassaaleqinngillat. Tassa eqqaamasaqarfigaara 55-imi akiliaritiminngaanniit nuukatta. 57-imiinngikkunik 58-imi taakani klassit marluk, inita marluk. Taakani atualerpugut. Atuarfik Aanaars Nielsenip illutaa siulleq ukiut 60-inngulersut matuma siorna tassa 1957-imi sananeqarpoq. Tassa massakkullu nutarterneqaleruttorpoq taanna illutaa siulleq. Tamatuma kingorna sisamariarluni nutarterneqarpoq. 1975-imiilli isikkumisut ima isikkoqalerpoq massakkullu tassa isaterneqaleruttorpoq. Taamanikkut Alluitsup 60-ikkuni meerarpassuaqarami taakani atuarfigilluarpaat. Atuarfimmi atuartut massakkut 20 sinneqartut ilinniartitsisunit pingasunit illuinnarni atuartinneqarallarput. Nuanneqaaq taamatut aallartinnera kiisami ingitserlugu aallartitseq. Tassa atuarfissarput nutaaq erininaqaaq iluamik atuarfeqalerniassagatta. Isaterineq nunaqarfimmi entreprenøriusumik suliarineqartoq oktoberip naanerani naammassineqassangatinneqarpoq. Naatsorsuutaanikuugaluarmat siullermik 2017-imi atuarfik nutaaq atilissagippat aggustusip aallaqqaataani. Kisianni ukiumi ataatsimut kinguarpoq, kinguartissimavaa 2018 nutaamik atuarfeqalissuugut. Atuarfilli oqaluttuassartarpassuaqarpoq. Taama perorsarfigisimallugu taakunga atuarfigisimallugulu sanioqqukkaangakku eqqarsaatit ilaanni qaffakaasarput meeraanermut utertarput aamma ilinniartitsisorparujussuit pikkorissut nunatta sineriaani suliffiginikuugamikkit. Atuarfiup isaterneqarnera naammassineqarpat toqqaviata ilaanni nutaamik atuarfiliornissamut suliariumannittuussarsiuussisoqassaaq. Tyrkiami aviisimi Zamanimi sulisuusimasut tigusareqqullugit peqqussuteqartoqarpoq. Tamanna tassaavoq nunami tassani naalakkersuisunit uppititseriarnerup iluatsinngitsup kingorna inunnik peersitsiniarnerni alloriarnerit kingullersaat. Tusagassiisarfinnut oqartussaasut sakkortuuliorneri tusagassiortunillu tigusarinninnerit sapaatip akunnerani uani tamanna tassa aappaat. Marsimiilli naalakkersuisunik uppititseriaaneq sioqquterujussuarlugu Zamanimik aqutsineq naalakkersuisut tigusaraat. Taamani naalakkersuisunik uparuartuisutut aamma Erdoganip akerlerinerpaasaanak Fethullah Gülenimik tapersersuisutut aviisi uparuartorneqarpoq. Tiguaanissamik peqqussutit siusinnerusukkut oqaaseqartartunit allaaserisanullu attuumassuteqanngitsut atorfillip nalunaarutigaa. Oqaluffimmi ippassaq saassussinerup kingorna ataqatigiinnissaq Frankrigimi uppertut siuttuata kaammattuutigaa. Oqaluffiup palasia 85-inik ukiulik saassussisunut marluusunit toqunneqarpoq. Peqqarniisaarniat saassussinerat oqaluuseriniarlugu muslimit katuullit juutillu siuttui ullumikkut naalakkersuisunik ataatsimeeqateqarput. Il s'agit là donc d'un fait hors Taamatut iliorneq islamimut takornartaavoq, Frankrigimilu muslimit tamarmiusut tamanna maajugaat, katuullillu kardinaliannut misiginneqatiginninnermik oqaatiginninnerminni taamaaliornermut akerliunertik ersarinnerpaamik oqaatigaat. Aqagumullu silassamik ilimasaarut saqqummiutiinnassavarput. Qaanaami seqinnissaaq arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarluni. Upernavimmi Qeqertarsuarmilu nuianerussaaq putserluniluunniit. Ullulli ingerlanerani allaaqqississaaq seqinnilerlunilu. Arfineq-pingasut aqqaneq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani ullaap tungaa putseqqaariarluni seqinnilissaaq. 10 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. 18-it angusarsinnaassallugit. Kujataani seqinnissaaq 15-it 20-llu akornanni kiassangatinneqarluni. Tasiilami Ittoqqortoormiinilu seqinnissaaq putsertarsinnaassallunili. 10 15-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi tusarliussinnaassagut, aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.